Ionawr, Chwefror, Mawrth. Shwmae, Thomas Hopkins Rhys dwi, a dwi'n diwtor Cymraeg i'r teulu yn Ysgol Glancleddau. Dwi'n ffodus iawn i ddysgu grŵp o fyfyrwyr sy'n frwdfrydig ac yn hynod hapus ym mhob gwers, a dyn ni'n trial cynnal awyrgylch gyffyrddus i ddysgu'r Gymraeg. Mae'r cwrs yn arbennig achos mae caneuon a deialogau ym mhob uned sydd yn gwneud y gwaith yn hwylus iawn, a mae digon o chwerthin yn digwydd ym mhob gwers. Mae'r grŵp wedi bod yn cwrdd ers mis Medi, a dyn ni'n gobeithio cynnal y dosbarth ym mis Medi eleni hefyd, ond wrth gwrs mae croeso i fwy o aelodau, felly os oes unrhyw un gyda diddordeb ac yn yr ardal Nhwlffordd, mae croeso chi ddod i'r dosbarth. Dwi'n meddwl fod cael gwersi Cymraeg i'r teulu yn Nhwlffordd yn hynod bwysig, yn enwedig i rieni sydd yn mynd â'i plant i ysgol cyfrwng Cymraeg, ac yn Nhwlffordd mae yna bethau cyffroes yn digwydd gydag ysgol newydd cyfrwng Cymraeg, felly mwy o Gymraeg yn yr ardal yn golygu fod mwy o bobl yn mynd i siarad yr iaith. Dwi'n meddwl ein bod ni'n heiddi ennill gyda'r grŵp yma oherwydd bod ni'n ddosbarth bach, ond hynny yn llawn brwdfrydedd. Ac yn ardal fel Nhwlffordd, lle nad oes yna gymaint o Gymraeg o gwmpas, mae'n bwysicach fyth. Ac yn enwedig gyda rieni, maen nhw'n rhoi digon o ffydd yn y system addysg Gymraeg i danfon eu plant i'r ysgol cyfrwng Cymraeg. Felly mae'n bwysig bod nhw'n gallu cael yr help trwy deall yr iaith hefyd. Mae'n hyfryd bod gan y rieni yma gyfle i ddysgu'r iaith gan ein bod nhw wedi danfon eu plant i ysgol cyfrwng Cymraeg. Ni welais Jack y Do yn eistedd ar ben to, het wen am ei den a grigos ben ho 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 ho. Nesa. Mae grŵp Cymraeg i'r teulu yn Ysgol Glancleddau yn Nhwlffordd yn heiddi ennill y Gwobr oherwydd ein bod nhw'n grŵp hapus, llawn brwdfrydedd ac yn barod i ddysgu'r iaith.